Wah, ini dia nih. Kayaknya ini enak nih. Ini. Kayak menarik gitu tampilannya. Kayak Apa karena bentuknya nggak sih? Warnanya sama aja kan? Ini nggak enak banget sumpah. Sumpah. Pizza, ayam goreng, terus Indomie. Campur ya? Iya. Anak kampus banget nih kayak ini ya. Nasi uduk. Kerupuk nggak kerupuk? Iya, itu Kerupuk. Ya. Tahu makanan yang cepat. Flash. Yang familiar. Ayam juga familiar. goreng. Bisa. Pizza juga. Apa orang kampus nggak ada keinginan gitu berpikir lebih pada yang harganya mahal gitu? Enggak. Nggak ya. Budget. Karena nggak mungkin. Kalau pribadi gue, yang pasti gue tuh sukanya kalau fast food simple burger ya. Burger gue suka. Terus ya pinggiran jalan ada bubur, Ayam goreng. Ayam Pizza. goreng, pizza, burger, Kentang, burger. hotdog, hot Hot pan. mungkin cepet sih, cepet Iya. bikin naik. Iya naik, kalau naik motor pakai hot pan kan cepet naiknya. McD kalau gue karena jelas. KFC ada Sabana, Rocky itu udah. Kalau gue sih itu. Lo berarti? Sabana bukannya di pinggiran juga. Iya, makanya itu kan kita pelanggan kampus. Oh iya. Sama om semua senang. Iya. Ada Kisana. Sabana, The Sama Chick, tanpa merek mungkin. Yang tulisannya Iron Fried Chicken. tulisannya ayam red chicken. Yang kayak gitu. Sabana, The Chick, Lo ada Chick belum pernah sih? The Chick enak. Hisana, paling Hisana sama Rocky sih kalau gua udah pernah. Sabana pernah denger tapi kayak gua belum pernah makan deh. Sabana. Rocky Sabana. Rocky. Wah. Ini dia nih. Hah? Bentuknya kayak rendang? Oh enggak ya? Ayam jelas-jelas. Ayam ya. Kayaknya ini enak nih. Kayak menarik gitu tampilannya. Kayak Apa kamu karena sama bentuknya aja nggak sih? Warnanya sama aja kan? Gue dulu nih. Oh lapar ya. Oke, nggak lupa. Pokoknya kalau Dede kenyang, om senang ya. Gede banget. Kok kecil banget kan ini? Botong mana? Coba dulu. Oh iya, ini om ya. Ini yang suka bikin berantem antara rumah tangga. Fit ayam. Enak. Enak loh. Lucu banget. Ini nggak enak banget sumpah. Sumpah. Ini ya benar. Bumbunya, Tepungnya ada rasanya ya. tepungnya lebih Kalau ada kerasa. bumbu-bumbu. Lebih kerasa. Yang ini enak yang ini. Tapi dagingnya agak-agak berbau sepertinya. Ini daging bau daging. Enak kayak itu. Iya, kayaknya enak sih bener. Aduh. Kena sih. Gimana? Pakai dong. Enak. Biar nggak ngelit tenggorokan. Pas, Serot. nggak kering, Heeh. nggak basah juga. Nggak basah, kering, nempel. Gue ngeliat dari ini tuh bukan udah kan sih. Cakep nih. Daging dulu. Dia gorengnya pas tuh. Gorengnya pas ya. Iya. Crispy enak ya. Dagingnya juga. Dagingnya Enak. Nah, ini rasanya. Ya, ini nggak sih tepungnya? Tepungnya Kayak ini lah. rasa tepung banget. Tepungnya kayak rasa Ini sayang. kue, kayak cookies gitu lah. Kayak tepung terigu gitu. Tapi kayak nggak bukan tepung terigu. Ayamnya nggak ada rasa. Oh ini. Iya, ayamnya nggak kerasa. Nggak kayak ini. Kerasa banget. Tapi ini tepungnya aneh. Kayak rasa cookies menurut gue sih. Ini
Ya sih, kayak tak cookies. Kita coba lagi. Kayak ada manis-manisnya gitu. Itu tontonin orang ya. Kenapa ya? Tapi serius kalau gua dikasih ayam gue nggak suka. ini, Aneh. makannya cepet. Yang ini. Tepungnya aneh. Iya. Tapi kalau Kayak ada baunya gitu nggak sih? ini juara nih. Gua ambil yang gede. Yang enak pertama tuh yang nomor 3 nih, yang ini. Dagingnya, Akhir ya? ya. Dagingnya enak, teksturnya juga, rasanya juga. Yang kedua paling ini, yang pertama. Yang kedua tuh yang pertama. Yang terakhir ini. Ini merek apa sih? Dia bentuknya udah kayak gini. Kayaknya enak sih. Enak. Gue jujur buat review kali ini gue nggak bisa milih mana Rocky, mana Isana, apa? Isana, atau Sabana. Sabana. Karena menurut gue tiga-tiganya enak. Cuman mungkin tadi ada bumbu apa ada bumbunya yang enak ngeresep, ada bumbunya kurang ngeresep, ada yang tepungnya kayak tepung kue. Iya. Sorry. Yang ketiga kayak tepung kue. Gue itu bener ini sih. Karena tadi makan berebutan juga, rasanya resep bumbunya tuh oke banget. Resep daging, crispy juga oke, enak. 9 buat gue. Itu mungkin enak karena kita makannya di sana doang. Kalau ini kan kita makan Iya, jadi dibandingin kayak ada gitu. banding-bandingannya. Oh iya. Ini mana yang enak, mana yang nggak enak sih, mana yang enak, mana yang kurang enak. Karena kalau di kamus gua makanan Semua. itu kalau nggak enak, enak banget. Nggak ada nggak enak. Nggak enak. Yang nggak enak itu cuman kamu. Pengkhianatan kamu itu yang nggak enak. Beda. Kalau menurut gue McD sih. Iya benar. Kalau rasa ada harga, ada rupa. Simpel gitu aja. Bandingin aja bos. Ini harga berapa? Sama McD berapa ya? Jauh sih. Tapi McD gua lebih McD. wangi sih. Wangi. Wangi. Pas pas pas. Sus wangi. Iya. Gue juga wangi. Ayam. Gue juga wangi sih. Bumbunya. Bumbunya ya. Jadi kalau sebelum lu makan, lu cium dulu bumbunya. Iya betul. Cium Ini bumbunya. emang pas dia gorengnya wanginya udah semerbak. Semerbak ya. Iya, betul. Pantesan. Di sini gua mau ke Roxy. Roxy juara. Roxy. Rocky. Roxy gua ngambil dari handphone. Rocky juara. Juara. Siapapun kamu yang bikin Rocky tadi, Enak. enak. Kau bisa gua kawinin. Nggak, kalau bahasa anak gaul sekarang kan kalau enak tuh, oh gua kawinin nih gitu. Wih. Saking enaknya. Buat gejolak kaula muda, tinggal komen dan like. Dan juga jangan lupa subscribe Yaps. Gimana? di Monokrom. Bawa sini nih. Jangan lupa like dan komen, kita mau nyobain apa lagi, komen di bawah ya, kita harus nyobain apa lagi. Dan jangan lupa subscribe Monokrom. Bye. Udah main belum? Udah, yuk, level berapa sih? 21. Ya anjir, gue udah level 11. Wait.